Dla naju normalny element każdy pielgrzymci. Dla ledzy, co znają to z filmików w społecznowych mediach, profanacjo, jeśli to są katolice, albo zabłebon, jeśli to są ledze, którym do kościoła je nie pójdę drogą. Płekłon feretronów, od aprila wpisany na krajową lista niematerialny spodkłewiznę, to jeden z najbardziej znaczących i woźnych elementów naszej religijności, a równocześnie buten budzący skrajne emocje. Dzisiaj wmocniejsi jak kawa rzecie małe historie płekłonu feretronu z nacienim tego zweku, a tyś krytyce i tym, co my z tą krytyką mamy zrobić. Adam Hebel to je Kasiebę i Świat. Na jej programy są dobrze wykończone i zanka dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wykończenia. W Kasiebę i Świat wsiedkłe na glanc zanka dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Karnyl Kasiebę i Świat na bierokraftu z młecownią Cross Apollo, Wejrowo, Plac Wejra, Sidmenosce na Piatnosce. Kasiepści media wrzucają waś się bieg z OK Serwis Mariusz Słowi Lezeno, mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, na pomozia sobie zaciąc kariera w łednowialnych zdrojach energię, akademiaoze.com, a tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udetkowieni modernizację hecie. To so godo, że tradycja płekłonu feretronów ma 300-350 lat, ale nic nie wiemy klor, bo pierwotne zdroje z tych sanktuariów kronici myłcią na tatyma. W jedno tym płekłonom towarzy orkestrowo muzyka, a przynajmniej by miała towarzec muzyka ziewi orkestrę, chterna wekłeniwo tuż, jak mnie etnomuzykolożka Witosława Frankwewsko weklarowała, tu nie idzie łemiono psa. Taki pierwszy nasz widza w tych tuszach to Sigi, no nie jest pełna 100 lat. Myślę, że tych 100 lat one już mają, że idzie taką tradycję wykonywani. Myślę, że one nie za bardzo istniały apartno. One były jedno jakby sparłączone z tą swoją funkcją towarzeni tym przedcim salutom, pokłonom, tak so też gdy tych feretronów były, znaczy zanylikały od tego, jaci sztyłt miały te pokłony, bo one musiały dokładno w czas oddawać wszystko to, co są w tej sferze ruchowej dzieje. One nie mogły być procent, to wszystko było jedno z dredziem mocno sparłączone. Stąd to w jedno je takie mocne, niespodziwno dla tych, którzy nie mają swojej orkiestry, które graje ich, tuż do którego oni są przenacone, tylko muszą się dostosować do innej melodii, co czasem może się skończyć z poprzednim fiaskiem. I więc to też trzeba na to jedno zwyżać. Równak, jeżeli chodzi o rozmiary samych tych tuszów, one jest tak od 4, góra do 6, 7 taktów, to mówię, one oddywały jakby sztyłt tego, co się działo w tej sferze ruchłowej. Przódę te melodie różniły się zanoleźne od parafie. Czy des ledze, czy już nie było mikrofonów, no jak czele ten tuż swojej parafii, to wiedzę, że czas jakby ustawić te wszystkie krume z bumkama, odpustowymi, a innymi atrakcjami i formować szyk, bo tu już pielgrzymka wychydy i czas znaleźć są na tym jednym mylu. Także to była i taka funkcja i identyfikacyjna, i organizacyjna. Dziś, jak te pielgrzymci niekoniecznie grają tuż jakby przepisany do danej parafii, robi się poprawdze kosmiczny bałagan. Płekłon feretronów towarzy pielgrzymom, co idą do Wejrowa, Sjunowa czy Swyżewa. Nie trzeba się na tym znać, żeby ju uzdrzec jakąś prawidłowość. To znaczy, te feretrony wykonywają znak krzyża, a tyś kłeło. Co to znaczy? To nama weklareje ksiądz Wojciech Cylka z parafii Świętego Antona w Redze. Ten pokłon feretronów to ci ma się tak przezdrzemy, no to co ty obraznikowie czy obraznice, można rzec maleju tym obraza, to jest tak zwany krzyż kosmiczny. To jest błogosławieństwo całego świata, bez tego świętego, przez ten obraz, przez ten krzyż, który jest na tym obrazie,
błogosławieństwo całego świata, które wykonają ci obraznikowie, czy te obraznice. Ten znak kłęła w ostatnich latach nabrał też nowy znaczenie, bo tak jak obraznice robią kłęło, tak też w internecie te filmici robią kłęło. Co pielgrzymka, co roku, znowu wrzucywuny są filmici i ledze krytykują i dziwią się i nie rozumieją, a jak nie rozumieją, to i tak krytykują. A kto to robi? Tyle, co ani nie mieszkają na Kasiebach, ani na pielgrzymci nie chodzą. To tak jakby ja miał na przykład do George'a Martina napisać, że on nim opisać haju w zemę, bo ja i tak tego nie cietum. Wiecie, całe grałe tron. No, ja sobie mogę napisać, ale to i tak jest jego sprawa, co on z tym zrobi, bo to, jeśli kto z tego nie cieto, to nie jest jego sprawa. I tak by można powiedzieć do tego pokłonu feretronów. Ale socjolog z Kasiebsko-Pomorści Weści Szkło we Wejrowie, Mateusz Szmet, widzi jeszcze jeden paradoks. My często wzerujemy na Zapad. To, co tam się dzieje, to jest coś fajnego, etnicznego, coś, co można wzerać, jak no też turystyczna atrakcja, na przykład to mogą być Meksykanowie, jaci przezeblekają się w farwny ruch na święto zmarłych, albo Hiszpanowie, jaci się przezeblekają w te białe kapuce na święto, na Wielki Tydzień. To są takie rzeczy, jakie my jedzemy wzyrać, jak no atrakcja turystyczna, jako coś fajnego, że oni mają ta swoją taką lokalną święta, a do tego nie dostrzegamy tego, że my tu prawie na Kasiebach mamy też coś takiego, co może być takim merka, takim coś, co wyróżni nasz region, nie plus w Polsce, ale też w całej Europie, jako coś naszego stundka. No jo, za granicą to są piękne zweci, a kol nas sromłeta, zabłebłon, profanacjo i wszystko co nogłersi. Prawie to zrobiła zledzama komuna, że wszystko co nasze trzeba było zlikwidować, a jeśli jak związany z religijnością to debelt. A do tego następnym czynnika było lechłe przeprowadzony proces przejmania młodów ze zopadu. To znaczy my wzyramy na zopad jak no na coś idealnego, a wszystko co nasze to je lechy. Choć na zopad zaledze są buśny ze swoich mylowych, lokalnych zweków, to my jakoś nie przejale tego. My przejale plus to, co nogłersi. I to jest straszny, i to jest smutny, ale równocześnie na ścieżce to do młodych ledzy, bo to są młody ledze, które mają dość mentalny młece, ale też fizyczny, bo to trzeba mieć fizyczny kraft, żeby tima feretrona machać. I teraz sztuczna reklama. Jeżeli chodzi o fizyczny kraft, to musimy o niego dbać. No i teraz jest czas ten jesienny, kiedy przez to ma być tak aktywny buten. Ja wiem, że wiele z nas robi sobie takie postanowienia, że łet nowego roku zaczynamy ćwiczyć i wszyscy wiemy dobrze, jak to wezrzy. Pierwszy pora dniów robimy, a później to nie idzie. Co musi ta zrobić, żeby mieć motywację? Zaciąć terę. Bo terę my jeść mamy ta młec wawieta, ta witamina łet słońca. My jeszcze jemy taki klimat z tego lata, który dopiero co minęło i jak teraz zmotywujemy do tego, żeby ćwiczyć, to później jesteśmy w sztandze przez ten czas zemłewy, co tego trzymać. No i prawie jeżeli za mocownia Cross Apollo we Wejrowie, to jest bez wątpienia dobry wybór. Bartk prowadzi tam trening indywidualny, podchodzą ze zrozumieniem do tego, że my może dopiero zaczynamy i po prawdzie wart jest wybrać do mocowni Cross Apollo we Wejrowie. My jesteśmy kol naszego Dobrzyńce, młecownie Apollo we Wejrowie, a łeni rocią na bardzo serdecznie na Wejher Cross Games, to będzie w Ekofabryce 12 i 13. 150 są najlepszych sportowców, jeśli idzie o crossfit w całym kraju. No i bardzo serdecznie rocimy też z zecama, bo tam dla nich coś należy i też bandze co jest. Wstęp za darmo, rocimy serdecznie. Płejta znama. O, tu fajnie, Danka jakoś przerechtowono. Andrzej! Gita, gdzie to jest? No tu ja dochem! To jest Danka, nie Gita. No jak? A tutaj jest! Jo. O, te kureszce znalazła klit na swój rozmiar, jo? Andrzej, jak joce jednego pankna, jo tam zaraz idę w dół. Gdzie ty tam siedzisz? Te? Ne. O. I co Andrzej, jak chce so widzi? No, co rzeka? Danka fejn, tako fest. Po taką Danka to może gwiazdor kureszce by mnie przeniósł co innego, jak te sztryfle a piwo. No tebe musiał tego piwa mniej pić i bezgrzeczniejsi, wtedy tebe może coś dostał, jo. Ale fajnie, oni tu jeść kugle dadzą, dekoracje, a ty jeść to wszystko zapolą, ty z MHT oni muszą przejechać, coś tu zrobić, nie? Jo, a teraz to jest czas złenic, bo jak oni będą zawalony robotą, to No to co dopiero zacznie, to jest last Christmas nie poleci, a oni full robotę mają. Jo. Dobrzyńca MHT, Wenaim Podnosników, Dąbrówka Krótkolazana.
Te łebzyroś mocniejsi jak kawa w kasiebę i świat, joje madum hebel dzise godumełe płekłonie feretronów. Kasiebści zwek, ale jak so okazywo, była tyś leźność, żeby zaprezentować zgłę na świece. Łecim go do ksiądz Łejcech Cylka z parafii Świętego Antona w Redze. Nasi kasiebi, młodzi kasiebi pokazali zwek płekłonu feretronu na dniach modzyzny w Lizbonie, naszym Ojcowi Świętemu. Ojciec Święty, kiedy to widział, jemu so tak to uwidzało, że on rzekł, że słychy są, żeby ten zwek był na całym świecie. Bo ci mu wyklarowali, co znaczy ten pokłon feretronów, jaką on ma wartość i jak dobrze by było, żeby jego podtrzymywać. Ten Ojciec Święty był tak tym zachwycony, tak so zagrzył tym zweka, że rzekł, że to ma naprawdę wielką wartość i też w takim rozwoju duchowym. Też kardynałowie, biskupowie z całego świata, myślę, że najbardziej z tyłu świata łacińskiego, tam Ameryka Południowa i ci Włochowie, Hiszpanowie, ima to są najbardziej widziało, bo ten gest i pobożność to jest w ich dechu i to co ima bardzo widziało. No jo, papież godo, że feretrone i ich płekłon je fejn, ale Renatka z Rzesiowa i tady z Purtkłewiete wiedzą lepiej jak Ojciec Święty. Ale jeśli wam o ta wątpliwość co do tego, czy tak machać z tyma feretronami, a czy to mocwek, to ja wam rzeka jedno. My nikogo nie musimy przepraszać, że my jesteśmy kasiebi. To jest nasza kultura. I my nikogo nie brakujemy za to przepraszać, ani przed nikim co tego sromić. To jest bardzo ważne, żeby to pamiętać. Bo równo dobrze my możemy śmiać z płelochów, że oni so leją łedą na degusa. Że jak można so loc łedą? Bez sensu. Bo kultura nie ma sensu. Z takiej zwierzęcej perspektywy kultura nie ma żadnego cweku. Ona nie jest normalna. Bo normalnie to jest wstać rano, zjeść, idź do roboty, wrócać, zjeść, idź spać, a później znowu do roboty i tak w kół. Ze zwierzęcej perspektywy to jest normalne. A kultura to jest to, co jest nadto. I ona nie jest normalna. I Amerykanyże so śmieją, że płelosie so leją łedą na degusa. Ale my so śmiejemy z Amerykanyrów, że oni wykrojają sobie ta bania i na Halloween z nią chłedzą. Bo to nie jest normalne z naszej perspektywy. Bo żeby zrozumieć kultura, to trzeba rozumieć język, kulturowy kłet. Tu nie idzie o język taki jak kasiepści czy szpańści, ale o to, żeby rozumieć język symbolów, gestów, znaków. Bo to prawie jest kultura. I jak ktoś rozumie, że aha, w płekłonie feretronów idzie znak krzyża i znak kłeła. Okej, rozumie, o co idzie. Jeżeli ja nie rozumie, no to dla mnie nie jest normalny. No nie ma co sobie się kiwać. Tak jak dla nas nie jest normalny jakiś, nie wiem, japoński teatr. Kto rozumie, o co idzie w japońskim teatrze? No, kto znaje ten kłet kulturowy. To jest tak jak z języka. Jeżeli ktoś go do mnie po chińsku, to jest dla mnie jakiś cykl nic nieznaczących zwanków. Coś, co może być śmieszny dla mnie i nie ma żadnego znaczenia. Ale jakby ja się nauczył po chińsku, to ja zaczynam wiedzieć, że on go do mnie, że na przykład, nie wiem, zjadł sobie klapsztula na frysztek. Tak to westrzy. I my nikogo nie brakujemy przepraszać za nasza kultura. My siebie mówimy coś takiego, że my wszystkich chcemy przepraszać. I sromać co tego, kim my jesteśmy. Bo wawieta, za komunę nie można było gadać po kasiepsku. No to teraz do dzisiaj, 2024 rok, siedzimy w autobusu i myślimy, może tak cecho gadać po kasiepsku, bo to tak wstyd, bo ktoś może sobie bezdrzec, może to komuś przeszkodza. Ale co to ma przeszkadzać, jak my jesteśmy na swojej ziemi? No do lebok. I tak samo my myślimy o naszej historii. Słuchaj, ta tesące kasiebów zdzinało w Piośnice przez Niemców. A my musimy dzisiaj przepraszać Płelochów i gadać, że jakby co, to my nie jesteśmy Niemcy? I oni nikomu tego nie muszą tłumaczyć, bo to jest normalny. Tak samo jest z języka, tak samo jest z historią, tak samo jest z kulturą. To, że my wrzucimy filmik i ktoś z tego bardzo śmiał, to znaczy, że oni teli głupi i nie rozumieje tego. Temu my za tym nie brakujemy cierować. Pse szczekają, pielgrzymka idzie dalej. A co wam jest litały płekłonie feretronów? A może ktoś z was był albo je łebraznika albo łebraznicą? Piszcie w komentarzach. Nie zabądźcie tatyś na subskrybować, dawać paję w górę. No i gadaj ta drechum, familię, znajomkom, że mają mumę Kasiepści Media na YouTubie. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, która pomoże sobie zacząć kariera w odnawialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udatkowieni modernizację hecie.
Karnylka siebej świat na bierokraftu z młecownią Cross Apollo, Wejrowo, Plac Wejra, Sidmenosce na Piatnosce. W Kasiebej świat wsiedkłe na glanc dzanka dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie, te webieroś, łeni za Monteją, Remio sobie ścigłe 41. Kasiepści media wrzucają waś się bieg z OK Serwis Mariusz Słowi Lezeno, mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Na jej programy są dobrze wekunciony i dzanka dobrzyńce, Solid Invest Poland, wekuncienia.